Geupeugah ie mata ureuëng taubat leubeh göt. Leubeh göt daripada ureuëng nyang seunang até deungon ibadah. Segala jeunèh buet keubaikan nyang talakukan seucara ikhlas, itu mendapat mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah. Baik perbuatan nyan seucara lahé ataupun perbuatan nyan seucara batiniah. Dan selanjutnya Allah Taala neupeucahaya hati hamba-hamba nyang neupiléh. Keu ureuëng nyang ka neupiléh lé Allah, ureuëng nyan neutamah cahaya lé Allah. Pat neutamah cahaya? Dalam até hamba-hamba nyang ka teupiléh. Cahaya peue neubri lé Allah? Yaitu deungon nur iman dan deungon nur keuyakinan. Allah memberi cahaya dalam hati ureuëng nyang ka neupiléh untuk menempuh jalan nyang mendekatkan diri kepada Allah. Deungon cahaya peue neubri? Deungon cahaya peue neupeupeungeuh? Deungon cahaya iman dan deungon cahaya keuyakinan. Seusuai lagée nyang neupeugah lé Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng nyang neusayang lé Allah, manusia-manusia nyang ka neupiléh, neugaséh, neubri gaséh sayang lé Allah, baik inong dan agam, maka ureuëng nyan hadir gobnyan dalam keubajikan, meutamah yakin gobnyan bak neujalani amal, bak neujalani perbuatan nyang bermanfaat untuk kehidupan dunia dan akan mendapatkan kebaikan singoh bak uroe kiamat. Ureuëng-ureuëng nyang neupiléh nyan neubri hidayah lé Allah untuk muphom teuntang agama. Kiban cara muphom teuntang agama? Nyoe nyang teungoh tapeugah-peugah lé geutanyoe, nyang teungoh tapeubuet lé geutanyoe, nyoe buet agama. Artinya, kehidupan nyang na aturan, nyang ka neuatô lé Allah. Dan ata nyan hana pat tajak bloe, hana imeukat. Dan hana pat takheun bak ureuëng, neupuroh lôn sidroe, han roh jih. Até tangieng lé geutanyoe kan ureuëng-ureuëng nyang ék geuduek lam dayah meuteuk. Óh lheueh nyan ureuëng nyang ék geuseulôh. Nyoe watée buleuen Ramadhan ataupun na buleuen-buleuen teuteuntu nyang hana geuseulôh sabe-sabe nyang geupiléh buleuen-buleuen nyang neulipat ganda rahmat lé Allah lagée nyang ka lheueh neupeugah-peugah lé Rasulullah, lé para sahabat dan para ulama-ulama, na ureuëng nyang neubeudôh neujak sulôh, na ureuëng nyang geucok keusimpulan untuk geukhulwah. Kiban makna khulwah lagée tapeugah beungoh baroe, khulwah nyan adalah salah saboh amal kebaikan, amal perbuatan nyang benar-benar nampak deungon sabab khulwah dekat geutanyoe keupada Allah. Karena hana pat talakée bantu pat laén. Tok sidroe ti na lam kama nyan. Oh, na ngon sama getan ku hanjeuet tapeugah haba. Maka ureuëng nyang kalut nyoe di awak nyoe, yai kalut-kalut nyoe, nyoe beulajar. Meurunoe. Meurunoe kiban cara meulakée bak Allah. Meurunoe kiban cara bék teugantung geutanyoe deungon makhluk Allah. Segala sesuatu tanyoe peugah haba deungon Allah. Maka ureuëng nyang khulwah nyan sama deungon ka geuanggab droe geuh nyan ka maté ngon donya nyoe. Lam donya nyoe hana lé adak na syahara geusama lagée tan nyan ureuëng khulwah. Putôh silop, hanjeuet tahôi ureuëng talakée bantu. Deh ilée tajak peugah nyan, deuk teuh hanjeuet tapeugah haba hai ka bibu dua nyoe. Teutapi meunyoe i donya nyoe mantong jeuet tateumuléh, i donya nyoe mantong jeuet taisyarat. Meunan kheueh hai syedara meutuwah, hai mak-mak meutuwah, ayah-ayah bandum, watée geutanyoe ka taéh dalam alam barzakh. Geutanyoe takalon ureuëng lewat inoe i donya, takalon aneuëk teuh, takalon keuluwarga teuh, takalon syedara teuh. Geutanyoe taéh nyang pat bak lampôh jeurat nyan. Nyan ureuëng nyang lewat nyan deuh taeu mandum. Tanyoe meukarat teuh lam kubu, di tanyoe sakét teuh meuseue lam kubu. Kareuna han sép keubaikan droe teuh, apalagi desya nyang tapeubuet teulalu jai. Tangieng aneuëk teulewat, taneuk lakée bantu, na pat lakée bantu? Han. Pakon han? Kareuna geutanyoe ka meuninggai. Takalon, takalon, takaot ubé takaot, tapi ureuëng han muphom. Hana jiteupeue peue keubutuhan geutanyoe. Meunan cit lé ureuëng nyang geukaluet, nyang teungoh geumeurunoe kaluet lagée aneuk miet nyoe meurunoe kaluet. Óh watée taneuk meuyue bak ureuëng barang kapeue, muka teututup. Taneuk meusu hanjeuet, kareuna nyan adab dalam kaluet hanjeuet peugah haba. Óh watée talakée bantu bak ureuëng, tayue cok silop, icok kupiah. Óh watée tayue cok ija andok, icok ija rhah. Nyan modern-modern. Nyang keujeuet tanyoe teuka trok lam kubu singoh. Óh watée talakée sesuatu bak aneuëk, talakée sesuatu bak keuluwarga, kadang-kadang geukirém kon ata nyang taharab. Ijak jok lé awaknyan kon ata nyang tapeureulée lé geutanyoe. Sigohlom lé geutanyoe talôb droe teuh lam kubu, maka beulajarlah kita berbicara dengan Allah. Makanya lé ureuëng nyang kaluet lagée tapeugah beungoh baroe, nyang gobnyan na amai droe geuh. Bahasa-bahasa khusus, ata-ata sot geupeugah. Ilahi inni abdukal abid, raja'a ila babika ya Allah, raja'a ila babi rahmatika, raja'a ila babi ma'rifatika, raja'a ila babi maghfiratika, fala tatrudni ya Allah, fa innaka jadirum bil ibad. Meunyoe takalon geumeutuléh lam buku kaluet, hana geutuléh ék nan. Cuma meunyoe teukeudi lé geutanyoe, na tabuka kitab, na takalon kitab nyoe, na takalon kitab jih, nyan ata nyan leumah. Leumah na cara nyang neupeugah lé para ulama-ulama awai. Meunan cit tanyoe sidroe di rumoh. Nyoe siteungoh lam buleuen puasa lagée tapeugah, lagée nyang ka tateupeue, geutanyoe keugiatan meurikureueng bacut, bah kureueng keudeh. Lam buleuen Ramadhan nyan keugiatan nyan hana payah tajak le that. Ka lheueh 11 buleuen takeurija tan kaya, man sibuleuen tajak useuha kaya teuh. Han guana kaya teuh. 11 buleuen ka tameukat kueh, teuseupôt han sép breueh rumoh. Man sibuleuen tameukat, ék langsong jeuet keu ureuëng kaya sampoe meurumpok péng meujuta-juta. Han, peurasaan sagai. Bak tatubie tanyoe, ya. Lé ureuëng nyang teut lumang, bak geupupah lumang, jeuet hana puasa. Ladôm. Hai ban ka hana paih lumang. Tabeue. Masin. Mangkon leubuet kan payah rasa. Lumang sikrek 15 ribée, ya. Bak rasa-rasa lumang, ngon péng 15 ribée tamong nuraka, keupeue teuma. Meunan cit lé ureuëng nyang peugét kueh. Ureuëng peugét kueh untuk meukat, kon peugét kueh untuk pajoh. Nyan ureuëng peugét kueh untuk meukat, teutap payah rasa, walaupun hana geuuet. Nyang hana han mangat treuk. Teuh hana mangat ka itanda lé ureuëng, igoe puasa dum ibloe bak geutanyoe. Ban siseupôt ikalon hana mangat, nyang seupôt singoh hai bloe lé. Teutanyoe hai nan bloe lé kueh ka balok. Pane na kueh droen tabeue, nyan singoh. Sép mai tarasa. Masalah puasa takada ukeue. Nyang meunan iboh. Ka neumeungieng-ngieng goe. Hai na tadeungoe-deungoe meunan, man ék nyoe tameudoa beukon. Dan tameudoa bék roh geutanyoe lam kawan nyang lagée-lagée nyan. Maka alhamdulillah, Allah Taala neubri cahya keupada geutanyoe. Dan lé ureuëng nyang ka geubri jalan tempuhan untuk dekat kepada Allah, na doa, "Allahumma nawwir qalbi binuri hidayatika. Allahumma nawwir qalbi binuri ma'rifatika hatta a'rifuka, hatta a'rifaka bihaqqi ma'rifatika." Lagée doa nyang na meutuléh dalam kitab Dalail Khairat. Ya Allah, neupeucahya até lôn. Ya Allah, neubri dalam até lôn nyoe cahya makrifat, nyang deungon makrifat nyan lôn turi Droeneuh. Bék turi pura-pura, ya Allah, beuturi biet-biet. Nyan geukheun cahya keuyakinan. Kiban turi biet-biet, meunyoe ata nyan hareuem, hana teh. Meunyoe ata nyan ka tateupeue lé geutanyoe seusuai deungon arahan, lagée nyang ka tabeuet, lagée nyang ka geubri peumahaman, tateupeue nyan geularang, adak beurangkaban meukarat, geutanyoe teutab imeu'en peurasaan teuh. Beudeuk teuh, han tacok. Meukarat that geutanyoe sakét teuh, bukon sakét droe ataupun sakét aneuk. Na ureuëng peutaba péng keu geutanyoe, tapi péng nyan meusagoe. Péng mujong, péng meuhua-hua. Kiban geukheun péng meuhua-hua, kon ata geutanyoe. Langkeh-langkeh tanyoe, tapi mantong ata gob. Ladôm. Meunyoe ata nyan hareuem, ka tateupeue nyan hareuem, hana teh, hana jak kheun, alah tacok ilée sigoe. Teungoh tataubat, sang-sang até tapeugah teungoh tataubat malaikat geutanyoe. Kurang. Beuhe geutanyoe bak talawan, bak talingkeue ata nyang geutham lé Allah. Mangkang gura. Tanyoe na keusalahan, memang na salah, mandum tanyoe na salah. Manusia yang baik adalah manusia yang mau mengakui kesalahan. Ureuëng nyang geugalak lé Allah adalah ureuëng yang timbul penyesalan setelah berbuat kesalahan, akhirnya bertobat. Orang itu lebih baik dibandingkan dengan ureuëng nyang geuibadat, tetapi gobnyan terlalu yakin ka gét that dengan Allah. Geupeugah ie mata ureuëng taubat leubeh gét. Leubeh gét daripada ureuëng nyang seunang até deungon ibadat. Tanyoe taklik kareuna teuingat keu salah teuh. Kôb le salah teuh deungon Allah. Bék teuh tapeugah salah deungon Allah kan? Geutanyoe salah bak takira-kira keudroe, bak tatinggai seumayang tok, bak tatinggai puasa mantong. Kan inan teungku salah. Ateueh nama buet nyang geutham lé Allah, ateueh nama buet nyang buet nyan geularang lé Allah, maka semuanya kecil dan besar, baik langsung dengan Allah ataupun dengan ureuëng laén, nyan teutap dosa. Makanya payah tamohon bak Allah, "Ya Allah, neupeucahya até kamoe, ya Allah, neupeutrang até lôn. Neubi dalam até lôn, ya Allah Taala, cahya." Até geukheun cahya teungku ileumé. Bék salah. "Al-ilmu nurullah, la yahdi ila man asi." Ileumé agama cahya Allah nyang neupeugah inoe, alhamdulillah, tanyoe keupada Allah nyang ka geupeutrang até geutanyoe deungon cahya iman, nyang ka geubri dalam até geutanyoe cahya keuyakinan. Nyang teuh ilée cahya, itulah ilmu. Ilmu nyang teuh, ilmu nyang bermanfaat untuk mengenal Allah. Ngon gara-gara na ileumé nyan, dekat tanyoe deungon Allah. Ngon gara-gara ileumé nyan, geutanyoe sadar deungon keuteuntuan Allah. Ya. Nyoe nyang neupeugah bak kitab geutanyoe nyoe, ini adalah berkaitan dengan pembahasan ukeue nyoe, yaitu masalah ahwal ihwal hati geutanyoe, manusia nyang tinggai dalam donya, nyang tinggai di ateueh rhueng donya nyoe dang-dang tawoe bak Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. Apa? Sayyidul anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rahmat dan sejahtera tamohon bak Allah, beuneubri lé Allah Taala kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adalah pangulée segala nabi-nabi, Nabi Muhammad adalah pangulée segala rasul-rasul, dan di ateueh ahli dan keluarganya Nabi, dan para sahabat dan para tabi' tabi'in yang ahli dalam ibadat. Dan selanjutnya, tameudoa bak Allah. Lagée nyang neupeugah lé gurée geutanyoe nyang karang kitab, "Fayaqulul faqir," berkatalah orang-orang, berkatalah gurée geutanyoe, tho geuhnyan, "Al-faqir ilallah," manusia nyang miskin kepada rahmat Allah. Nyoe dub ka malem ka geukarang kitab-kitab mantong geupeugah droe geugasien kepada Allah. Aku adalah seorang hamba yang sangat miskin dengan rahmat Allah. Kon lagèe geutanyoe, tanyoe na taseumayang tarawih 20 rakaat kan? Tantang singoh beungoh ju tamong syeuruga. Nyang ban gagah teuh. Ha, meuri keudeh, nyang sira tajak, di tajak nyang ka hayeue tanyoe. Oh, di tawoe, tantang nyoe keudeh. Meunyoe meuninggai malam nyoe, baroe tamong syeuruga. Awai tamong ngon meuninggai. Nyang ban peurasaan teuh, teulalu rajak sehingga hana khôb-khôb lé tanyoe, hana yo-yo lé sapeue. Ha, nyang meuteuk teukeudi nyoe, dalam dua lhèe malam nyoe kan. Ha, wirid teuh kana lah bacut walaupun ata nyan paneuk-paneuk takheun. Lhèe-lhèe goe trok. Nyang peurasaan teuh nyoe that nyang meuninggai ku inoe nyang ju lam syeuruga. Tho peugah awak nyoe. Ha, hai nyoe ka jai that wirid nyoe, meuratéb ka seureutôh-seureutôh goe ka sigoe palét boh musabah. Igoe pun kuat teuh meuratéb hana ipakèk boh musabah. Ikheun sampai mirah babah hai. Itanyoe, teungoh watèe takalon, teuh tapareksa lagèe keu ureueng tuha, hana pat kupeucaya droe ku keu kah. Pakon, le lingiek ngon ratéb. Lingiek lhèe, lingiek tujoh goe, ratéb barô sigoe. Meunganggok-anggok tok. La ilallah. Dipike lé ureueng kan, rab putôh boh musabah. Nyan pih anggok ladôm kon anggok ratéb, anggok teungeut. Keu lheueh buet igob gohlom trok bak la ilaha illallah, itanyoe sang-sang ka abéh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang geuyue ngieng, watèe trok bak illallah geuyue kalon keunoe. Itanyoe, la ilaha illallah. Igob kala lom. Nyan modern-modern ku. Boh kiban cara taneuk cok rahmat Allah. Ha, nyan payah tapaksa droe teuh. Teuh taduek lam seumeujid, iya seumayang bèk gadôh-gadôh. Ha, walaupun gohlom lheueh kulah lé geutanyoe. Ha, hai kulah teungoh neupeugöt. Tameudoa beuseuhat utôh bagaih lheueh. Ha, nyang pat na ié inai likot, meunyo takira-kira ka gadôh uduk, hana göt geutanyoe tamita ileumèe kureueng adab, meunyo hana ie seumayang. Peue lom tajak duek dalam masjid, cit sunat ureueng tamong dalam masjid beuna ie seumayang, walaupun hana taseumayang saat. Nyan, ka. Ka ilèe nyan. Tameudoa bak Allah Taala, beugeupeuampôn desya gurèe-gurèe geutanyoe. Nyang peutama gurèe geutanyoe nyang ka geukarang kitab nyoe, ka beususah payah untuk neukarang kitab nyoe, untuk geubri peumahaman keupada geutanyoe, beugeupeuampôn desya gurèe geuhnyan, beugeupeuampôn desya ureueng syik geuhnyan, dan beugeupeuampôn lé Allah Taala desya geutanyoe dan desya ureueng syik geutanyoe, dan ubena desya ureueng mukminin dan mukminat umat Muhammad nyang na dalam donya. Al-babul awwalu fi bayani ajaibil qalbi. Bab yang pertama menyatakan tentang perkara ajaib-ajaib yang na dalam hati. Putra ajaib-ajaib yang na dalam hati, sesuatu yang tersembunyi di dalam hati manusia. Itanyoe that le macam nunggu latih teuh. Rasa seunang lewat batai, rasa weueh, rasa tanyoe paleng hebat, rasa geutanyoe paleng makrifat, rasa tanyoe paleng le ibadat, rasa geutanyoe paleng dekat dengan Allah. Nyan geukheun ajaib nyang na dalam até. Ria, teukabu, tamak, meunyo dalam bahasa Aceh, bulu. Nyan mandum idéh dalam até, hawa nyang hana habéh-habéh, galak nyang tanpa batas. Bahkan ka lheueh neupeugah lé Saidina Ali, peue neupeugah lé Saidina Ali? Ureuëng nyang ikuti hawa nafsu, wa itba'ul hawa, orang yang mengikuti kesenangan dalam dunia, ureuëng nyang le that geupeutrok heuet donya, nyan kiban geutanyoe deungon Allah, kiban geutanyoe deungon aturan Rasulullah. Orang yang selalu mengikuti hawa nafsu, yasudduna anil haq, akan terhalang dirimu untuk mendapati kebenaran. Pakon ilée han trok-trok tanyoe bak buet nyang beutôi, Toh buet nyang beutôi, buet nyang geuyue lé Allah, pakon han trok-trok teuh. Tajak na sabe, ta-useuha na sabe, tapi trok teuh tan. Sikhan-khan rot sabe. Nyoe sigohlom Ramadhan ka lheueh tapeugah, nyoe kali nyoe keuneuk seumayang taraweh beuhabéh. Nyan mandum na cita-cita. Mulai beuklam, ka meuri malasai ngon ujeuen. Oh, ku ka ujeuen, tantang ditajak kan? Rhot lukôm teuh. Nyang ban raya ujeuen, putôh silop até rhot ujeuen. Al reuncana geutanyoe, óh watée sigohlom Ramadhan, nyoe kali nyoe ilong insya Allah, nyan lam até teuh. Bahkan ka tapeugah bak gob. Ka tapeugah bak-bak ngon, ka tapeugah bak ureuëng sampéng rumoh, ka tapeugah sabe keudroe-droe teuh. Nyoe kali nyoe insya Allah adak beurangkaban kukab igoe, kuglong gaki lam tanoh, kuilah daya, kupaksa droe. Taraweh kali nyoe kupeuhabéh man 20 rakaat, meusikhan rakaat han kukureueng. Barô lhée, barô lhée boh, ha? Barô lhée malam ngon beuklam ka meuri sang. Óh watée bak rakaat keu-12 ka bitam teuh. Nyang tanyong lé ureuëng peue, até tabeudôh ka meuri meutukok leubeh bacut na, ka beu-o seuiek tanyong lé ureuëng kiban, hai droe kuhang leupah lé. Nyan meunyoe bi kukarat malam singoh sang seutrok. Ha. Reuncana ubé raya trok han, nan tukon han trok. Le that alasan, le that alasan keu han trok, le that peue sabab keu han trok teuh. Kadang tabuka puasa salah. Até buka puasa até ureuëng peuseutôt heuet. Putra yai galak lé mata, yai hawa lé até, pajoh ju mandum. Nyan hai tameuteraweh. Karena nafsu geutanyoe teuka leumoh, iji paksa geutanyoe beureuloh pahala teuh. Puasa hana bateue, tapi nilai puasa tanyoe reuloh. Peuturot heuet óh watée buka puasa. Nyan han ék taibadat óh watée malam. Nyang neupeugah lé Saidina Ali kan nyan tok. Mandum, "Wa itba'ul hawa yasudduna anil haq." Siapa saja yang selalu mengikuti hawa nafsu, maka orang itu tak akan pernah sampai kepada kebenaran selama hidupnya. Kiban ilée, yasudduna anil haq. Ha? Dawa pintoe keubeunaran ureuëng seutôt hawa nafsu. Ureuëng peuseutôt heuet, nyan gadôh beutôi lam ulée geuh. Ureuëng peuseutôt heuet donya, gadôh seutia deungon agama. Maksud jih pakriban? Keujadian dalam udeb geutanyoe menghalalkan segala cara, riba-riba keudeh. Teungoh tataubat, alah tacok ju ilée, pat mudah that, kai peutaba, pangkai KTP tok. Nyan di awak nyang ka cok-cok. Oh, ilong na si kucok, ban cok lé jiboh. Paki mangkaroh kucok, neujok pulang ni keudeh. Meunyoe kujok nyan kiban cara kubloe pingan. Pajoh bui lam situ. Reuncana keuneuk bloe glah. Hana payah. Man ata nyang ka lheueh meucok bagi, tataubat keupada Allah. Ureuëng nyang cok péng nyan, hana tapeugah keu gob nyoe, droe teuh, na roh tacok hana le, 500 ribée sagai tacok. Nyan brok akai keudeh. Wah, watée ka meucok péng nyan, nyan sulet na keurôi. Ka taseumeungeut ngon lakoe, meunyoe lakoe tukang cok geupeungeut peurumoh, meunyoe aneuëk tukang cok ipeungeut ma, ipeungeut yah. Padahai seumeungeut nyan buet nyang geutham dalam agama, nyang geutham daripada aturan Allah, sehingga lé geutanyoe keubeunaran nyan han leumah. Kenapa? Karena telah menghalalkan segala cara. Ureuëng peuseutôt hawa nafsu, ureuëng peuseutôt heuet donya, maka bermasalah dengan kebenaran agama. Ya, lagée nyan. Memang teungku hana aturan. Hana peuraturan brat-brat that inoe lam donya. Teutapi lé Saidina Ali geupeugah. Peue neupeugah lé Saidina Ali, ureuëng panyang that cita-cita, panyang that heuet dalam donya, nyan tuwoe geuh keu akhirat. Seudangkan uroe nyoe uroe beuramal, tiada peumeriksaan. Besoklah, wal ghada, fa innal yaum yaumul amal wala hisab. Hari ini hari untuk bekerja. Tidak ada perhitungan dalam dunia nyoe. Hana geupeutrön buku lé Allah Taala, hana geuyue kira bak malaikat. Tapi malaikat ka na catatan droe geuh. Wal ghada yaumul hisab wala amal. Nanti pada hari kiamat akan nampak geupeudeuh mandum lé Allah Taala, peue atra nyang ka lheueh tapeubuet catatan malaikat geukira mandum. Maka disinan cuman geukira tok peue rugoe ataupun laba, Kiban tausaha inoe lam donya. Wala amal, di sana tidak ada lagi pekerjaan. Maka, lé geutanyoe nyang mantong geubri keuseumpatan udeb lé Allah, nyoe lam buleuen puasa nyoe taci cubalah, bacut-bacut usahakan puasa tanyoe beuleubeh beutôi, rateb geutanyoe beuleubeh beutôi, bak traweh beuleubeh yakin bak tajak. Bék neupré-pré. Bék neupré-pré, sagai-sagai, bék neupeuturot. Nyoe malam nyoe kupré simalam, insya Allah Taala malam singoh kujak lom. Nyan meunyoe ka tapré simalam, malam singoh laén lom ku. Meunyoe malam nyoe hana tajak gara-gara mumang kan, malam singoh hana tajak gara-gara sakét pruet. Malam lusa sakét punyueng, lusa raya meunyoe idong, lusa raya lom ka meudungki ateueh. Boh pajan trok, bék tapeureumeun, tajak laju, insya Allah.